Khang khat i nuntak sungah maw, kuate pen hampha penpen ding hiam? Ngaihsun vawleh, ngaihsun vawleh. An nek thei ta cinah an ne dih ne leh. Ehe, meh namtam zihziah se leh. Namtam tak ei liang. Khai, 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 khai. Hihte bang tengteng hi a le, hih bang na bawl hi ta le sianu. Koimawh, koimawh. Kitel kei se he, hih. Tua. Hih pen gawlkhadi maw? Gawlkhadi bai. Gawlkhadi bai ci e. Ina, tua ciang ina hi maw? Bang tengteng a kihel ei a, lim tuak selsel se leh. Gal aktui le nitila le lenmui tawh. Aw, lim takin ci. Sing tawh lo thang tawh hi. Ehe, ehe, namtam hi lo maw hi. Hi dan. Na na thei vo hi dan meh maw? Lim mahmah dia kibawl hi. Tuate hih bang hi leuleu hi ta le. Thak lo kei le kilawm se. Zasan hing tawh, lo thang, san lo thang kang, sing tawm, tawm tek maw. Namtam ve maw. Manta huan, manta huan phot ina tak ciang dana at ne hi maw. Aw hoi le, aw hoi le. Tak ciang meh thuk pum khat tawh, sianmawng tawm tawh, tua teng hi. Lim, lim lua hi mai maw hi. Ka lai sai, ka lai sai kician hi. Lim mahmah in ci. Sianu ina lim taka bawl an a ne ding hi a ngei leh. Nak lim mahmah in ci, ngak la ngei leh. Khai le, hi tengah. Sianu ina bang meh bawl sawm mawk hiam ah. En dih ni, aktui bawl vak e. Meh bawl siam mahmah hi ve. Hi tengah aktui bawl ina. Hi pen tok phot ding maw? Sei suai, khai mahmah e. Khua dam tai ciangah maw? Tulai bel phalbi hi na, hi tengah. Sathau gas zang hang e. Galtaina peuh cih dan hi mai e, ahi thei dan dan a. Bang khat hi. Ha, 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 liap luap aw. Liap. Mi neu en nuam vet di ei dan maw. Ai. Inn pua lamah pai kha photphot in ek vai. Bangmah thu kigel thei kei ve aw. Ina. Au. Khuavak peuhmah e. In tun bel phalbi hi na. Nitang. Nitang ci ni maw? Ki-awi ci ni maw? No bang ci ni, nilum ki-awi ci zaw maw? Nitang awi ci zong om, nilum awi zong a ci zong om ding maw taw. Nilum awi bel a nuam mahmah laitak hi, tu laitak maw. Bangbang ahi zong. No bang khong sep kin lai nei vua le guai. Tu lai maw. Bang khong semsem nei vua maw. Tengah kong lah nop khat om pak e. Hi tengah maw. Ciau, ciau tui hi, ciau lui hi. Tawm na sana vua. Tawm mahmah hi ve. Ina, nidanga pen, na hi, bang ci dia, a vum vanvan a luang dada hi ve maw. Ina tun bel tua na tua ci gawp nawn kei ina khal hi ta e. Nuam mahmah a hiang. Nungkum kum paisa lian ina December kha ina tui hong khang maw. Kikan zo vet lo. Singkhuah suang tum tai in maw. Ina. Ei, khat veivei ciang ina hi dan khua inn pualam khua vak leng. Nuam aih cei cih man hi. Cih dan, cih dan khawng hi, cih dan khawng hi. Tuni pen paina nei ding, gen nai lo ding se ve. Paina nei ding, gen nai lo ding se hi. Koi lamah pai ding ang um mawh nei vuam. Ina. Ni tang luai maw taw. Khuasung lam a vak lo liang maw. Ken thei mel kei tang lo liang e. Ni tan dan bel mahmah kei. Gilkial kuan mawk ei guai. Galtaina cih peuhpeuh guai hi dan khawng a kiom phengphang hi mai. Hiah calendar bang tung kik khin hi zazen ei maw. Mai kum a di. Hi bang kul khol lo tak di ven maw. Cycle van khawng hi naupang ten dei ciang a. Nehna kang cheucheu ve le. Tua bang ka na kan. Ak tui maw. Ka na hel di bang. Nutella maw. Aw, aktui le Nutella kikang khawm thei hi e. Ya, kang suk e. Ui, kidawk de ya. Dan de ye. Lim tuak tak e, sek sek. Kang cheu cheu. Oh, lenmui zong kisam lai di maw. La khat hong kawmkawm ci dan maw. Te bel la khawng pen video a kei bang tam deih lo. Ka cih ciang copyright diam a na bawl gai pahpah ve maw. La khawng video i kizaih laitak a bang khat leh copyright mih pahpah e. Tua ciang a tua zong hawmsawn nuam hi ngei. Tuni pen video nong et veve uh. Bang hiam khat kihilh sawn pak leng ut huai in a. Tua pen khol di vaw hiah gamdaihna lam pian ah pai phot dih ni maw. Gamdaihna lamah, gamdaihna lamah pai phot ni na. In tuni pen nitak ciang video khat hong bawl kik vangin maw. Tua tuni ka vaite uh gen zaw ning in ah. Tua mai in ah guai, mihing khat a i pian veve, mi hampha na sak uh kua, kuate ci ni maw. Gentehna in ah mihaute hampha sa maw, mizawngte hampha sa maw, zukham a kitawngtawngte hampha sa maw. Tua kipan maw. I na khempeuh mihing khat i tungah hampha na sak mihaute tate khawng ahi zong, mihaute tate khawng hampha na sa hiam? Ahih kei leh kuate mihaute, mawtaw neite, tai-inn neite cih danin ah kuate hampha sa penpen na hiam cih kikum dih ne guai. No zong gen un la maw. Kuate pen hampha sa penpen dih no. Kuate khang khat mihing, khang khat i nuntak sungah maw, kuate pen hampha penpen ding hiam? Ngaihsun vawleh, ngaihsun vawleh. Mihing pen kibang het lo i ve. Kibang het lo i hih tak ciang tua liansan tak i kidotna hi na maw. I ngaihsutna hong kibang lo dih ciang a, no kuate hampha sa penpen? Pawlkhat ten kumpipa tate zong om ding ahi ve maw. Kumpipa i ta, tanu tapate. Tua ahih kei leh a deih hunhun vua na khat peuhpeuh a duh bangbang a nei, a lei thei ziauziau, a ne thei ziauziaute. Tuate zong hampha sa zong om ding mate. A hampha bel tampi tak om ding in ah, gentehna in lasiamte khawng e. Lasiamte khawng hampha sa. Tua ciangin ah pawlkhatte in ah lasiam ahi lo, siamna a nei, menta menta mi i cih dan namte khawng zong hampha a sa om ding mate. Hamphatna ciang khat bel om tek pian veve maw. A iang a kuate hampha sa penpen ding na hiam? Kuate hampha penpen sa na hiam? Mimal vai-ah. Ahi zongin ah nang i comment nopnop maw. Mimal vai ahi zongin ah, mal lo vai ahi zongin ah, leitungah na muhsa thute maw, upmawh hi lo. Nang i muh sitset, nang i tuahkhak thu le nang i gen theih dih lakah kuate pen mi hampha penpente hi ci thei na hiam? Comment ang gen sin vua, ang gen sin vua. Tua khat kikum dih ni ei. Kuate mi hampha hi ding hiam? Gentehna in mi hampha cih cianga innkuan hampha cih hi lo ahih ciang maw. Innkuan hampha hi le bel a kitawng lo, a ki-it siamte khong hi ding ahi ve maw. Tua hi na a hiang tuni a i kidot pen thei hang maw. Mimal lianah hampha na sak penpen tu laitaka dinga a mimal i tuapa tuanu cih hi tuan lo maw. Tua dante pen hampha sa penpen ing, eng penpen ing na ci uh gen sin vua. Ken khat hong gen ning maw. Khat kong gen ding pen hi ahi ve. Na ngaihsutna zong na om mai thei. Tua ciangin ah hong comment-te tawh zong a kibang tampi tak zong om mai thei maw. Inah hampha ka sak penpen pen leitungah khang khat i nuntak sungin ah Pasian nasemte le Pasian thu sunga a lungkim ngiat, a sia a tuak a, dahna a tuak a, nuamna a tuak zongin ah tua khempeuh ah a lung a kim thei ngiat. Heh nading kawih zonzon lo a maw. Heh nading khawng a om lo hi tuan lo e, mihing khempeuh ah om gai ding. Tua khempeuh ah pen heh nading khempeuh phawk kikkik a, ngaihsun kikkik a, gen kikkikte hi lo a, a piang bangbang tungah a lungdam theite. Tua banah tua lungdam ciang bek hi lo in Pasian sungah, Jesu sungah a lungdam theite. Tuate pen mi hampha penpente, mimal ah zong tua hi pah, innkuan ah zong tua hi pah, itna nei a mata, Pasian sungah nuam a sa, tua dante pen ken bel hampha sa penpen ing ei. No hampha na sak dan uh tawh a kibang hiam aw? Gen ngeingai suk vua le, no comment suk ngeingai dih vua le. Tua zah ci phot ni aw le, hiah king kithawi kuankuan nuam ta ka hih ciang. Le, comment vua le. Comment suk ngeingai vua. No i hoihsak maw. Kuate leitungah mi hampha penpen hi hiam? Mimal in a kuate hampha penpen hiam? A man lo zong om khol lo thei maw, a man gai kha ding hi. No i ngaihsut dan tek ci ni le.